Ro to ḓowela ni hafha ri phushela uri ri wane booking ṱavhanya. Okay, ndo kale ndo thoma. Ona ipuṱedza hai yo no vha ono yo no vha ono video video yono ya vha vhanna vhono dzhaiva nga maanḓa vha khou sokou ri vha khou sokou ri vha tshi ri vha tshi ri kwa vha tshi ri kwa vha tshi ri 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 kwa vha tshi ri kwa havha vhanna vha dzhaiva nga maanḓa zwino mekani sure uri havha vhanna ni vha buke ngori vha ḓifhisa zwithu vha vha khavhisedzela vha nakisa phathini vha nakisa nga maanḓa hanefho hune ha vha na zwisevhesevhe hune ha vha na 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 dzi function kharali hu na function hu na birthday vha vha vhidzeni havha vhanna ndi vhana vhane vho duma ngo to dzhaiva fhedzi vha na zwiṅwe zwitela zwavhuḓi nga maanḓa once you hire them you will never regret it ni ḓo dzula ni khou vha takalela tshifhinga tshoṱhe ndi uri nda to ita kupatinyana zwo uri e vhala vhanna vha gai e ri khou ni ṱoḓa e come here we want to hear come and, and, and entertain us come and entertain the people come and entertain the multitude of people Avhashu. Thank you, thank you vhafana vha Samson, Venḓa Pantsula Club. All the way 076 88 71 651. A huna hana ndo fara khwalu wa ṱhama hafha. Vho ri booking a dzi vhe hone. konḓisa ndi tsha u konḓisa ndi tsha u tshilisa zwiṅwevho Thank you. vha ḓe vha ni dzhaivele dovha nomboro hedziḽa 076 88 71 651 or 072 010 10 59. Danko.